Kahdohnak hram kahdohnak pehzulh cuahmah a si ko. Asinain kap hnih karlak ah thi hliam kong ah tuchun Hakha kahdohnak he pehtlai in thawngpang fiang zeihmanh kan theimi a um lo i kan hngalhmi a um lo. Nan sinah ka fehter khomi le thawng kan thanh khomi hna cu Hakha kong he pehtlai in tuchun ah Hakha khuachung ah kahdohnak um i khuasi lobo sanglei ah kahdohnak a um timi kha Hakha kong he pehtlai in tuchun a cangmi kong he pehtlai in ka van chim khomi siseh law a si ahcun nizan Hakha nizan tini Hakha le Timit karlak ah kahdohnak he pehtlai in kan pasal ṭha hna nih hriamnam an lakmi kha fianternak ka van tuah lai i nizan tini SS ralhrang le Chinland Council ralkap karlak kahdohnak ah khan Ṭha tein tuchun ah anmah Hakha lei rianngeitu hna nih thawng an thanh ning ahcun a thimi kha sac ralhrang lei i minung 15 an si. An tlaihmi an um hna, cun a zammi tete an um timi kha thawngpang an theih khawh sisehlaw mah chungah khan teh hriamnam pawl an lakmi a um maw timi kha mipi lei biahalnak um lai caah khan keimah nih nan ka hal hlan tiah khan lehnak kan van i tuah hna lai i hriamnam an lakmi hna um i hriamnam an lakmi kha MA MA 5 an lak cun M M MA 2 pakhat an lak chih i MA 3 pahnih an lak chih i MA 11 kha pakhat an lak chih cun mai ti pawl lak i cun meithal kuan ti pawl tam ngai an lak chih timi kha nizan tini Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang le Chinland Council ralkap kahdohnak kong he pehtlai in thawngpang kan theih khomi le sac ralhrang sin in Chinland Council ralkap nih an lak khomi hriamnam pawl kha kan van thanh khawhmi a si. Le atu hi sungzatlaknak lei kan panh si loin hmailei tu kan fong lio a si ko timi kha mipi sinah ka van chim khomi a si. Le cung ah nung ah mah na bia khan hua ka van let te la maw? Mah kong kha ka chim chih te lai. Sister kong kha. Atu cu Hakha le Thantlang karlak hin te kahdohnak um maw timi kha biahalnak van um ṭhan sehlaw keimah lei nih van phi ko ning law Hakha le Thantlang karlak zong a dai hlei lo. Kahdoh in pehzulnak pehzul cuahmah a si ko timi kha Hakha le Thantlang karlak ah kong he pehtlai in ka van chim khomi siseh law kap hning karlak thi le hliam kong ah Hakha le Thantlang karlak ah tuchun thawngpang kan theimi a um lo. Kahdohnak cu a um ko tiin kan kap ko tiin rian ngeitu pakhat sinin tuchun ah thawngpang ka theih. Mah vial kha Hakha le Thantlang karlak siseh law a si ahcun mipi nih thei kan duh ngaimi Thantlang khuachung a dirhmun zeidah a lawh timi kha si. Thantlang khuachung a dirhmun kha nain keimah zong nih kaa theipalmi tete a um i mah kaa theipalmi zong kha tuzan ah hrifianak ka van tuah ṭhan lai i a ruang cu keimah zong minung ka si a pal kho vemi ka si caah khan zeikatila thawngpang fiang tuk lawng ka theimi hna ka chim sualmi a um kho vemi si caah kha tuzan ah Thantlang khuachung kong he pehtlai i hrifianak ka van tuah ṭhan lai. Nai sac ralhrang Thantlang khuachung ah a lutmi kha ka chim cang bantukin zakhat an ting lo i mah Hakha, Hakha leng rami Thantlang khuachung ah a lutmi sac ralhrang zakhat a tling lomi le Thantlang khuachung ah a rak um ciami NLD zung le palek sakhan ah a um ciami sac ralhrang an dihlak fawn in khan zakhat an tling hlei lo timi kha tuchun ah thawngpang ka theih khawhmi a si. Le minung tampi nih an chim rihmi le mipi tampi nih thei kan duh ngaimi cu zeidah a si ti ahcun Thantlang khua chungah sac ralhrang pawl nih hmunhma an lak ṭhan dih cang timi kha leh kan duh hna tuzan ah. Tuchun ah ṭha tein thawngpang kal ṭhan hna le zeidah nan dirhmun si, zeidah nan lawh, fak ngaingai in kan i kap ko i hnu tolh kan i tim ti lo. Mipi nih a kan dirkamh i mipi nih chaw le va a kan pek chung, mipi nih eidin tirawl a kan pek chung cu mipi ralkap hna cu hnu tolh kan i tim ti lo, hnu sau kan i tim ti lo tiin khan a ka chim. Pakhatnak, pahnihnak ah Trump cu a si ah teh Thantlang khua chungah online cheukhat a lengmi le cheukhat bia a va a chuakmi hi bia hman si maw timi ka halmi a um. Mah cu zeidah a si ti ahcun sac ralhrang Thantlang Hakha i ralutmi Thantlang chungah ummi nih Tagang kan ti ko cu a hlan i Anatala lei i Anatala pawl an rak um tawnnak Laipawn lam lei chak CPU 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 sang chaklei i a ummi Thantlang SS ralhrang pawl hmunhma pasalṭha hna nih an ra lakmi Takong an timi kha mah siseh cu hmun dangdang ah sakhan pasarih chungah panga an ra lak cang. Mah panga kha teh a him maw timi biahalnak ka ngei hna. Ka hal hna tikah kan lak ciami kha cu kanmah kut ah um ko. SS ralhrang pawl belte kha khoika le khoika dah an um timi kan mah lam kha cu thei thlu khawh ka thei thlu kho ve lo tiin ka bia ka let. Nain Kan lak ciami hmunhma ah kha cun sac ralhrang pawl an lut ṭhan ti lo. A ruang cu an um cianak hmunhma pawl kha sac ralhrang pawl an umnak inn pawl kha kan pasalṭha hna nih an hrawh. Cucaah Thantlang khua chungah sac ralhrang pawl Chinland Council nih an lak cangmi CB bank siseh hmun dangdang hmun nga ah khan hmunhma an lak ṭhan dih i an um ṭhan dih an timi kha tuchun thawngpang ka theih ning le An ka chimh ning ahcun thawngpang dik lo biavaivuan a si timi kha tuzaan ah mipi sinah ka van fianter duhmi a si. Cucaah atu lio nai i uco tlawmte sac ralhrang Hakha lei an ra luh ruangah khan mipi kan thazaang a der awk si lo i nangmah le keimah nih Thantlang khua chungah kan va kal lo i kan mit in latuai bak in maw kan mit in kan hmuhmi thil a si lo caah khan Thantlang khua chungah a ummi kan pasal ṭha hna nih kanmah kut ah a um ko. Thantlang khua chung kahdohnak hin cu kanmah nih kan nam dih hna i kan tei dih ko hna. Kanmah hmai kan nor ko. NLD zung le palek sakhan vialte hin cu a har i kan har pah ko. Timi thawngpang an thanh ko ah kha cun bia a vaivuanmi nangmah zong nih na hmu lomi amah zong nih a hmu lomi latuai in an mi nih an mit nih an hmu lomi an chimmi biavaivuan ruangah khan na lung ra zor hlah sehlaw na thin ra phang hlah seh timi kha chim ka van duhmi a si. A si ah teh Hakha in Timit lei ah a thar in sac ralhrang pawl a rami an um maw timi thawngpang teh. Thantlang khuachung le a thar i a lutmi thawngpang kan thei lo i Hakha lei ah kahdohnak um ve cang caah Hakha lei in a phawm cang caah sac ralhrang pawl an pha zo ve ti lo. Timit lei ah cu hlan bantuk an ra choi kho ti lo. Cu hlan bantukin Thantlang khua chungah an lut kho ti lo. Cu hlan ah zei ruangah dah an luh? A fiangmi Hakha khua chungah kahdohnak atu atu bantuk i a um ve lo caah sac ralhrang caah lam ai ong i khamtu thilri um lo caah atu lawlaw seh lawlaw seh kha an van luhnak kha si. Atu cu Hakha biatak tein Chinland Council ralkap CDF le CNA nih an phawmh ve cang hna caah sac ralhrang pawl an duh ning in rian an ṭuan kho lo timi kha chim ka van duhmi a si. Cucaah Thantlang khua chungah sac ralhrang pawl nih Chinland Council nih an rak lak ciami sakhan pawl ah hmunhma an lak ṭhan dih, an lak dih cang timi kha keimah zong nih ka chim sual cu ka theithiam maw law cu hlan ah. Tuchun ah Thantlang khua chungah ummi rian ngeitu pakhat nih an lakmi si lo, an lak lo. Mipi an thazaang a dar awk si lo. Kanmah nih kan nawr cuahmah ko hna, kan tei cuahmah ko hna. Orlan chung i thawngpang a lengmi sawsawh ruang i mipi an thazaang dermi ca kan ran rel tawn ah kan lung a nuam lo i thawngpang kan theih ah kan nih zong kan sia a rem lo, kan lung a nuam hrimhrim lo. Kan si khawh chung tein kan kalpi ko. Kan si khawh chung tein cu hlan kan lak ciam kan huhim ko ee timi kha thawngpang an ka chim khomi le ka theih khomi mipi sinah tuzan ah kan hrawm ṭhan ve mi hna a si. Laipa kuzung nih a chimmi kha Falam pawl nih an zumh cu zeidah a chim anih nih khin? Cucaah atu ah hin cuhlan zongah ka rak chim cang i cun kan pu le tampi zong nih an chim cang bantuk in khan ṭhal furpi si ti loin khuasik kan lut cang. khuasik kan lut cang. Thantlang khuachung ummi sac ralhrang pawl caah raldotu dang ai chap. Zeidah a si ti ahcun cu hlan cu hriamnam lo le hriamnam lo in Chinland Council ralkap nih an doh. Atu ahcun ti ti zong nih a doh cang hna lai. Ti an ngei kho ti la lo. A ruang cu fur ti furpi ti din awk an ngei ti la lo. Le an hrut ve lo i ti zong cu an khon ciami ti hnawm tam cu an chiami um ko men lai. A sau a khan hna la lo. Khuasik a si cang lai. Thilpuan ṭha ṭhi in an ngei la lo. Khuasik a si cang lai. Mei kaunak hmunhma an ngei la lo. Sac ralhrang caah minung an si ve an taksa nih a cal la lo. An taksa nih a cal ti la lo. Le Laitlang le khuasik cun an theih. A hlei in Hakha, Thantlang, ramtang ah an um lai, ramtang khuasik cun an theih, an cal hrimhrim ti la lo. Mei an kau sile mei an kaunak poah ah meikhu chuahnak poah kan pasal ṭhan nih meithal an ka cang hna lai i an ṭhuat cang hna lai caah sac ralhrang caah ti zong nih a do cang hna lai i mei zong nih a do cang hna lai i khuasik zong nih a do cang hna lai. Cucaah lam ah ong cuahmah ko mipi kan thazaang der ding si lo. Laimi tampi cu thil kan tuahmi paopaoh khi thil zeizong kan tuahmi vialte khi fawi tein tei le lak le miak kan duh. Mah ruangah minung tampi kan lungdong tawnnak hi si. Mah bantuk lungthin kha keng dingmi kan si lo. Ka chim tawn, Chinland ralkap nan si ve, nan nih zong. Cucaah Thantlang an kalpi atu lio i Thantlang i kahdohnak hi a harnak a bik cu kan pu le tampi nih an chim chung caah kai hrawm. Le keimah nih ka van chim khomi cu Thantlang hi ruahning bantuk in a rak awl lo timi kha ka chim khomi siseh cu a pahnihnak chim ka va duh ṭham ca tu ka chim cang bantukin sac ralhrang pawl meithal lawng nih a do ti hna la lo i khuasik a phan cang i puan zong nih a do cang hna lai i mei zong nih a do cang hna lai i ti zong nih a do cang hna lai. Khuasik an cal ti la lo, tidin awk zong ṭha ṭhian ngei ti la lo. Taksa an si, a zaw kho an si, a thi kho an si. Cucaah Thantlang hi zei ka ti la, an sung hrimhrim ma lo kan pasal ṭha hna timi ka van chim duh. Cun thil pakhat chim ka van duh rihmi a um. Chinram ah hin teinak hmu hmu zok si ti kan duh. Hung paoh nih. Okay, a si ahcun Chinram ah hin teinak van hmu si law, kan Chinram ah hin sac ralhrang um ti hna hlah seh law, Chinram a si lomi Kawlram chungah khin teinak va um rih hlah seh law, Min Aung Hlaing nih Chinram hi a zoh sawsawh la maw? Vanlawng ngei rih si, drone ngei rih, bomb an ngei rih. Kan Chinram hruaitu kan lak zong in kan lak zongah Min Aung Hlaing a dai sawsawh la lo. Thlanglei Kawlram atu myo 500 le 50 hrawng hrang kan ngeimi ah zarh 80 hrawng lawng mipi ralkap nih an lak rih cu tuk hmanh uh. Mipi lak ralkap nih an lakmi zakhat hmanh a tling rih lo myo dihlak maw khuapi. Mah vialte an lak dih hlan ah Chinram hi van di seh law Min Aung Hlaing nih a kan zoh sawsawh la maw? Cucaah Chinram huap lawng si loin Kawlram huappi in hriam a tlai mipi ralkap an si dih hna caah a rual tein thil an kalpi zong hi a ṭhami si. Mah caah cun atu Thantlang an rau tuknak zong hi mipi kan lungdong hlah seh. I hnawtu ding kan si lo, kan raldo hi i hnawtu ding kan si lo. Duhsa tein thil tuahmi paoh cu a tlamtling i duhsa tein thil kalpimi cu zeipoah a daw zong ai daw i mipi zong an lungtling i ram zong ai dawh. Cucaah Thantlang kan lak Thantlang ve atu tiang an lak rih lomi kong hmanh nih kan lungrin tluk a thei i mipi kan vai kan vaivuan i zeikatila kan phunzai ahcun zeitindah si khawh lai timi kha cu an van chim chih ka duh. Cucaah ka chim duhmi cu Chinram tei zokzok hna hlah seh ti ka duhnak si lo i thil kha van ruat chih ding kha ka van chim duh bia si. Ka bia kha ka mer, ka mer piak hlau law, ka kawi piak hlau law, ka chim duhmi kha rak ka ngaih piak thiam piak mu timi kha ka van chim duhmi a si. Cucaah thlanglei kan unau mipi ralkap mipi hriamtlai tampi zong Kawlram ah ral an doh cuahmah lio si bantuk in Chinram zong ah raldohnak tampi a um ve. Cucaah anmah he rual tein thil kalpi zong khi a ṭhami si ko. Kawlram Chinram hi a dihlak van i lak sehlaw mi online nih a kan zoh sawsawh la lo timi zong kha mipi kan ruat kan ruat pah a hau. Le Thantlang kong ah he pehtlai in kan chimmi si caah kha Thantlang khua chung ah va lut ṭhan si law atu cu Hakha lei zong kahdohnak pehzulh a si cang caah Thantlang lei zong fue tuk i sac ralhrang an ra kho ti la lo i Thantlang cu a rauh hlan ah a thiang ko lai timi zong kha mipi sinah van chim chih ka duhmi a si i kan thazaang der awk hrimhrim a si lo i kan kan ngaihchia awk hrimhrim a si lo i kan pasal ṭha hna le kan ralbawi hna kan mawhchiat hna awk a si hrimhrim lo timi kha tuzan ah chim chih ka van duh pah. Rian hriamtlai pawl nih an rian an ṭuan i nang le kei kan rian zeidah a si ve? Chaw le va siseh, rawlchuan piak siseh, kan lo chungah ummi a tlaimi kan dum chungah a tlaimi eiding tirawl hna kha kan pasal ṭha hna caah Hakha peng Thantlang peng ummi nih cun pe rih ko hna usih, dirkam rih ko hna usih. Nangmah le keimah caah dawh rian an ṭuan cu. Atu lio kan thazaang atu atu lio kan thazaang le kan pasal ṭha hna caah kan tuah khomi thil hi hmailei ah a par kan zun te dingmi le kanmah miaknak ding caah thil lawngte a si ko timi le a timi ka chim ka van chim ka van chim chi duh ka van chim chi duh i cu nan tefa chan caah le kan tefa chan caah kan kan pasal ṭha hna nih an ṭuanmi a si ko. Khir caan a si lo khir lo tein Na ngeihchun te kha na pasal ṭha hna ca ra pe ve ko law an ngeihchun nunnak cu pei annih cu an pek cuahmah ko cu. An ngeihchun an kut pei an pek lio si cu, an ngeihchun an ke pei an pek lio si cu nang teh. Kan pasal ṭha hna an nunnak hmah an sian lio ah nang zeidah na sian ve timi kha tuzan ah ka van chimh chih duhmi a si. Le tu hi biahalnak a van ummi kha Laipa kuzung nih a chim an timi cu ka theimi zong si lo. Cun amah midang chimmi kha ke cu kan ralkap hna le a chung a um bakmi tahchun ah Hakha thawngpang thei ka duh cu Hakha khuachung um bakmi nih thawngpang ka pekmi lo nan sinah ka phuan i Thantlang khuachung thawngpang thei ka duh ahcun Thantlang khuachung um bakmi nih thawngpang ka pekmi lawng kha nan sinah ka chimmi si caah amah nih a chimmi amah nih a phuan i timi pawl kha cu ca ka ti la kan lat khomi hna a si lo. CB pawl CB pawl he kahdohnak lawlaw seh an i din. Nihnih maw nithum nazi pakhat an i khan ah khan nazi pakhat hrawng dengmang kahdohnak a um. Le nihnihnak ah khan sau ngai an i kap. Le nithumnak in khan cu thawngpang ka hlat le anmah le kam thawngpang zeihmanh thawngpang kan thei lo ti kha an ka lat khawh si le Jerusalem Operation an kalpimi cu an thawngpang ka thei ti lo timi kha ka van chim khomi siseh law atu i biahalnak te kha van um caah khan a dang tuzan he dang chim ding tete tam pa rih mu ka van i let ta ko hna la le mah ka chim dih hin ZRA thil tuahmi kong ka van chim la mah hnu ah MDF Mara le CDF Mara karlak tonbiaruahnak le AA le MDF Mara karlak le Brotherhood karlak an thil thawngpang thar ka theimi tuzan ah kan phuan ka phuan ṭhan rih lai caah khan nan lungsau lungsau ti ra ngai u law kan biak kan biak lak ah nan hawikom nih thei hna seh thawngpang hin thei ve hna seh ti nan duh ahcun nan Facebook ah chia ṭhan u timi kha ka van i sawm pa ṭhan rih hna mu. Chin Star timi kha a hlan tein ka cu An hruaitu si loin Chin Stroll timi kha an dirka tein khan kaa nuam lem lo. A ruang cu zeiruang dah kaa nuam lo. A dirtu Chinmi le Kalekaw an si ka thei ko. Nain kan dothlen lio a si. Kan ram caah rianṭuan in tampi a um i kan ram caah thil tampi sersiam ding le tuah dingmi a um. Hlasak thiammi nih fundraising kawlnak ah online chung hla kan sakpiak kho Chester aa zuammi vialte mu. Cun an hruaitu mifim tampi zong khi online chung i mipi mi Chinram le mipi an dawt ko hna ahcun dothlennak sullam he an fian ko ahcun kan ram sining le kan ram mipi sining an fian ko ahcun thil tampi kan ram le kan miphun cu an tuah khomi si. Asinain nuam ngai tein song an rak kalpi. Nain a rauh hlan ah buainak a chuak. Ka uar lo ngaimi thil a si i ka rarem lo ngaimi thil a si. A ruang cu hin tluk kan ram ah rianṭuan ding a tam ko mi, kan ram sersiam ding hin tluk a tam lio ah hlasak thiammi nih ka chim bantuk ka chim cang bantuk in khan online chung fundraising kawlnak ah Chin Star aa zuammi vialte nih sak khawh pei si ko cu. Ram an dawt tak ah ziah an tel maw? Thil timi hi a dik lo ning kan kalpi cu a donghnak ah chuak cu thawngpang a dik lo kha thei si ko. Le mipi le van halnak um caah kha keimah le kamah ka hmu ning ka van chim bia si i a hlan tein khan sau kal ti la lo timi ka theih. A ruang cu Chinster a dirtu cu Meong Hlan fanu si tin cu hlan ah an rak chim ciami si. Shishan Wan an rak i zuam lio ah khan Kan do cuahmahmi Min Hlan fanu nih a dirmi si tiin thawngpang ra thangmi le a ra lengmi si caah thil cu a sining te a lang ko i a sining te atu hi a phi chuak cu si ko. Cucaah Chin Star kong he pehtlai in ka van chim duhmi cu cu hlan tein ke cu a hmun sau a hmun te ding si lo timi ka rak ruah cia te si ko. A ruang cu Delhi ka um lio tein hi cu ka rak uar lo ngaimi si. Do Min Aung Hlaing nih aana lak bak in an thawk vemi thil si tikah khan Min Aung Hlaing nih Chin Star timi hi kanmah Delhi bawlung tama pawl nih bawlung chuihmi pawl nih kan rak dir hmasa mi si. Kan rak dir i mah bawlung kan chuihnak ah Chin Star ti min kan kan phuah. Le Delhi Chin Star cu atu tiang a him i Kawlram Chin Star cu a rawk ko. Le a cang te dingmi thil si ko ca kha kha tuzaan ah mipi sinah a ka ti la nang ka hal ca kha keimah ka hmuh ni hin cu sau kal an kalpi te la lo ti i keimah lawng si loin ka lei mifim tampi le hruaitu tampi zong nih an timi te le an zohmi te kha si ko. Cucaah thil cu a sining tein atu a tak te a lang rih ko. Le atu in ca ai thok ka lawng si anmah le mah karlak zong ah hin bia tampi a chuak te dingmi a um. Le mah kong he pehtlai in tuzan thok in a donghnak a hram thok le a donghnak mipi sin nang ka mi kong he pehtlai in ka chimmi si selaw thaizing lei cu nang ka zong ka let ti hna lo i atu hin tluk kan ram buai lio ah Chistal lu lak pawl kong ah va buai kha ka fuammi zong si lo. Funglian hin tluk zing le zan in thawngpang theih kan duh tukmi pawl a kan chim kho pengmi hi kan Thantlang Hakha chungah nangmah lawng na si kan i lawm tuk hmailei zong. Ka lawm, ka lawm, ka lawm. Ka zuam chinchin lai. Matupi kan nau le ruak Biakpaw naupa zangfate Matupi kan nau le ruak an lak khawh he kan nau le CNA CDF a lut kho tinak maw si na. Mah kong he pehtlai in aw kan lat kho rih lo tuzan ah thazaang tu ah lat khawh kan ka rak i zuam lai. A ruang cu mah thawngpang hi tuchun ah ka thei ko nain keimah cun ka peicha ka van chia ko. Thawngpang dang ka hlatmi le thawngpang dang kong he hmun ka kim kan i chawn caah kha kong kha tuzan ah khan ruak zong ka van thei lo ka van let kho lo mu rak ka theithiam law ka pa thazaang tu ah let kho ka van i zuam te la mu. A si ahcun mah kha siseh law ZRA kong ka van chim lai. ZRA din kha MDF Mara le CDF Mara karlak tonbiaruahnak a donghnak bik biakhiahnak an tuahmi kha mipi sinah fianternak ka van tuah lai. Minung tampi le ZR kong kha lut ko selaw ZRA nih Bawm an tarmi Chinland Council ralkap nih an va phelpiakmi hna an timi kha thawngpang dik si maw ti ahcun keimah na chim hau ti lo i hmanthlak na mit bak nan hmumi si ko caah khan a dik ko. Le bom an tarnak kha van tuak u law Tongzang le Mualkawi karlak bak ah si. An bom tarnak pawl kha lampawng bak ah si le zo zo hmanh u. SS ralhrang nih le an um fun lo. A hung ca dah bom khan tar tim cu ka thei lo mu. Chinland Council ralkap cu man tar silole mipi nih lam hna seh ti man tar mi si hna. An bom zo ah khan anmah muisam anmah muisam a cuang i anmah mui hi a lo. Le tam chim ka fuam lo. An a timi le an thil tuahmi le an tuahsernak hi mipi caah maw hriam an tlaih. Asilole Chinland Council ralkap le Chinland Council mipi do le hraw dah na tim timi kha cu nanmah tein ra ruat ve ko u. Tuchun ah bawm na hmumi kha cu a dikmi si, a hmanmi si timi kha tuzan ah ZRA kong he pehtlai in ka vun chim khomi si seh law. MDF le Mara kong kha ka van chim cang la tu ahcun a sau pah ding si le ka va zoh pah la mu. Mah hlan tiah BH Thang tuzang lei kha Hakha cungah vakok a zuang e zei si hnga mah tu mah kong he pehtlai keimah ka thei ruah ka thei bak lo. Ruah ka thei bak lo mah cu. Le MDF le CDM Mara karlak ah hin cu hlan te ah buainak tete a um peng i i hmuhthiam lonak le i theithiam lonak tete an karlak ah a um tawn. Zeiruang dah mah bantuk buainak le i hmuhthiam lonak hi MDF Mara le CDM Mara karlak ah a um ti ahcun zeidang si lo AA AA ruangah a si. Le a dang kha cu ka chim la lo. A hram a thok bik kha cu si loin dothlennak a um hnu in Thil a cangmi tampi lakah chim awkmi pisal langhter awk a ṭhami lawng ka van langhter lai. Atu tiangah MDF Mara le CDM Mara karlak ah remdaihnak um kho lonak cu AA ruangah a si. Zei ruangah dah AA ruangah a si timi cu ka van chimh ngam i ka chimh khawh tiah cu AA le MDF Mara tonnak an rak ngei hmasa ah khan AA nih nan thei cangmi kha si ko sachau An rat ngai. Zeidah AA nih an ti hna ti ahcun MDF Mara Chinland Council ralkap he tonbiaruahnak eh remdaihnak nan ngei la lo i pumkhat ah ral nan do ṭia lo timi kha AA nih sachoh an rak ngeimi an rak tuahpiakmi hna a si. Mah ruang bik ah zong ah khan tutiang ah an karlak ah Pehtlaihnak um khawhlonak khi si. Le mah kha cu nai an meeting ah kha aa telmi si lo i nai ah an meeting ah a biapi bikmi cu tampi lakah zeidah ka van chim duh ti ahcun MDF Mara nih thla hnih chung kan hnga hna lai, kan hnga hna lai tiin Chin Brotherhood chung a simi MDF Mara sinah Final biakhiahnak an tuahpi cang hna. Thla hnih cu van tuak selaw December ni 16 ah a dih lai. December ni 16 tiang khi MDF Mara nih AA Mara ram in an chuahter hna lo i MDF Mara nih CDF Mara he remdaihnak tuah an duh lo ahcun thil a cang khomi a um. Mah belte cu chim awk a ṭha lomi a si. CDF, CDF Mara nih Chinland Council ralkap CDF Mara nih thla hnih chung caan kan pek hna. Thla hnih chung December ni 16 tiang ah AA kan ram in an chuahter lo i AA he remdaihnak nan tuah peng i kanmah he remdaihnak nan duh lo ahcun timi kha si ko. Mah pin kha cu va langhter tuk awk kha ṭha lo lo maw? Le mah meeting an tuah ah khan anmah Mara le MDF lawng si loin CC hruaitu zong na tel. Ka si. Le December ning 16 tiang MDF Mara AA he i hawikom ti lonak ding caan an ngei tinak si cu. Ni 16 December ni 16 tiang AA le MDF Mara karlak ah pehtlaihnak a cat lo i MDF Mara nih cu hlan te ah CDF Mara sinah siseh Mara mipi sinah siseh AA cu Chinland Council ralkap kan ram an chuah i CNA pawl kan ram an chuah ahcun AA cu kan chuahter hna lai i kan kal ah buainak um la lo an ti. Nain an chim bantukin zeihmanh an tuah lo i atu tiang ah an kalpi. Le a donghnak tu nai kha nai kha a donghnak tonbiaruahnak an ngei i tonbiaruahnak an neimi ahcun MDF CDF Mara nih Chinland Council ralkap nih December ni 16 tiang i kan ram in an ṭhawl hna lo ahcun tonbiaruahnak ah siseh Kaphnih karlak pehtlaihnak remdaihnak kong remdaihnak kong he pehtlai in siseh kan au ti hlah law kan san ti hna la lo ti MDF lei peacemaker pawl nih an ti cang hna. Remdaihnak sertu phuai le ramdang ah ummi si hna seh Mizoram lei ummi si hna seh India ram ah ummi ka ti ko hna la cu mah nih khan donghnak biakhiahnak an tuahpiakmi hna a si. MDF le Mara karlak ah thil a cang dingmi tampi la pakhat ka van chim khomi cu CDF Mara nih MDF Mara pawl ni 16 tiang an hngak hna i MDF Mara nih AA kan an ram chungah an chuahter hna lo ahcun CDF Mara nih Chinland Council ralkap nih ca chuah an tim. Ca chuah an tim zeidah a si? MDF Mara nih remdaihnak serpiak an duh lo i kan ram chungah miphun dang an chiah peng hna. Cucaah MDF Mara cu mipi hriamtlai si ti loin Rakhan mipi hriamtlai le Rakhan mi he rianṭuanṭi kan mipi ca rianṭuanmi an si lo tiin cathanh kan chuah cang lai i kan karlak ah remdaihnak kan ser ti la lo. Ram le miphun ca le Mara mipi ca rian a ṭuanmi cu MDF Mara lawng kan CDF Mara lawng kan si. Chinland Council ralkap chungah aa telmi CDF Mara lawng he hriam mipi ca hriam a tlaimi cu kan si timi kha cathanhnak kan chuah lai tiin tuzan ah thawngthanhnak ka cung ka sinah an tuahmi hruaitu pakhat hruaitu pakhat nih ka sinah thawngthanhnak tuahmi le a chimmi si. Cucaah AA le MDF le CDF Mara rem remdaihnak kong he pehtlai in December ni 16 lawng ah a fiang te lai timi kha mipi sinah tuzan ah ka van thanh chih khawhmi hna a si. Le MDF Mara an dirhmun tlawmpal van chim chih ka duhmi a um e. MDF Mara hi atu ah an dor chin lengmang cang. An dor chin lengmang cang i nai ah minung pali an zam ka timi kha phuaikhat an si i anmah minung pali an zam hlan ah khan pahnih an zam cang. Pahnih an zam hmasa hnu ah minung pali nih an dawi ṭhan hna i an zam vemi si. Le hruaitu an hruaitu hna nih tuzaan leng ka chim ning ahcun a himnak hmun ah kan chiah cang ko hna. Tiin an ka chim i thawng ka thanh. Le MDF Mara a zammi minung paruk kha a himnak hmun ah kan chia cang hna i him te an um cang timi kha an ka chim khawhmi si. Le zeiruangah dah zeiruangah dah an zam ti ahcun MDF Mara sinah rianṭuan hrimhrim kan duh lo. Hramhram ah kan aumi le hramhram ah kan tlaih i ṭingṭan kai, kai ding ah kan aumi si ti kha an chimmi si. Le atu i an au tharmi hna khi minung 60 hrawng an si i minung 60 chungah zahan kha thongpa he ka chimtu kha minung pahnih an zan kha pahra an tling men la ti a chim. Nain tuzang lei ah an hruaitu pakhat nih official tein ka sinah chimmi cu nai ah MDF Mara nih hramhram an aumi minung 60 lakah nu panga na tel ti si. Le am ṭingṭan an kainak he an kainak hmun ah hin AA pawl he minung pahnih lawng an um. AA pawl minung pahnih lawng an um i cun MDF lei nih lawlaw se meithal an ngeimi hi panga le pathum karlak a si. A ruang cu AA nih nai an chu dih hna. Brother, Chin Brotherhood, Chin Brotherhood huap in ka chimmi si loin MDF Mara kong he pehtlai lawng ka chimmi si maw? Le bia por lo bia ka va por lo in khan The Chinland Information ngeitu pa nih Brotherhood meithal panga lawng ngei tiah chim ti ka si loin MDF Brotherhood chungah ummi hna kong he pehtlai ka chimmi si. Le MDF Mara hi hriamnam in siseh ralkap thazaang siseh an dar tuk cang i an tla tuk cang timi kha mipi sinah thanh si ka van duh. Le MDF Mara mipi le Mara mipi atu ah an lung a rawk thluahmah cang. A ruang cu Mara ram ah MDF a ṭanmi tam deuh khi an ram chungah internet line duhpawi hman kho lonak si. Internet an kau kho ti lo i thawngpang an thei kho lo. Chinland Council ah ka hman khi Chinland Council timi hman khi ṭha an thei rih lo i CNA timi hman khi ṭha an thei rih lo. Thantlang peng hriamtlai phu sawsawh an ruan hna. Le a caan te i Saiha lei ah India ram lei ah thil cawk ding i a kalmi tete nih khin zei ka ti la ka le India ram an luh tikah cu phone line an um phone line kha duhtawk ah an hman kho cang i internet line an hman kho caah thawngpang tete an thei peng ve i atu ah cu thil sining an thei thluahmah cang. Chinram chungah mipi hriamtlai phu taktak hi zei bantuk khi dah an si? CNA maw an si, CDF maw an si, Chinland Council ralkap maw an si, silole Brotherhood hin dah an si, AA hin zei bantuk dah an si timi tete kha online chungah kan chimmi le kan phuanmi tete thawngpang an theih ve tikah atu Mara mipi tampi zong an lung a thleng thlo ah cang timi kha thawngpang tuzan le ka theih chihmi a si. Le mah kong he pehtlai in MDF Mara chungin anmah lei nih chimnak nawl an ka pekmi si caah anmah lei nih chim ko an ka timi si caah ka van chim ko lai lo maw? MDF Mara chungin nu he pa he Saiha sizung ah si ruangah phanmi tam tuk an um cang tiah thawngpang tuzan leng ka chim. Zei ruang dah mah thawngpang hi chim ko an ka ti na ruang? A ruang cu ka khi an um tikah ral an doh lo tikah zu a har cang. Si deuh an tongter hna ti si. Si deuh an tongter hna tikah an si dinmi pawl nih khan an tak a hrawh i an nun a hrawh i an thluk a hrawh tikah Saiha sizung ah Brotherhood chung in MDF Mara hriamtlai pawl tampi an phan cang an um cang timi kha tuzan ah thawngpang ka theih chihmi a si. Cucaah atu lio kan dirhmun ah MDF Mara lei zong si Chin Brotherhood nan si pek ah nan dihlak in nan zam ding si le Chinland Council ralkap sinah zam ko u. Nan pawngkam ah AA pawl umnak siseh, SAC ralhrang umnak siseh, Brotherhood umnak siseh, Chinram vialte khi Chinland Council ralkap nih a kul dih. Hmun dang tampi cu ka phanh lonak cu thlanglei Matupi lei khi tam deuh khi kal lo. Chaklei ah cun Chinland Council ralkap nih an kul dih. Cun nanmah MDF Mara le Chin Brotherhood pawl nan umnak vialte zong kha hmunhma um lo cu. Hmunhma ngem cu Palewa le Matu lawng si. Palewa le Matu zong cu Chinland Council ralkap nih an kul dihmi si. A chungah khi AA le Brotherhood pawl khi nan um sawsawh a si. A ngaingai ti cu zei pipa nan tuah kho ding khi um lo i zei pipa nan lak kho ding khi a um lo. Meithal ve kha nan pua sual ahcun an kultu ding le an phomhtu ding lawngte an si cang tu ah khin. Cucaah MDF Mara pawl zong a caan lio si. Nan nau le kum tling lo tete hmanh nanmah nak an lungfim deuh le an zam thluahmah cang i MDF Mara siseh Brotherhood cheukhat an zam an lungfim kha. Atu kan ṭanpimi AA le kan ṭanpimi kan pu le pawl hi zei pipa kan chuahpi lo ding le harnak kan petu si a kan pe sawsawmi kan nun a kan hrawtu an si timi an hngal i an nu le pa zong nih an fiang thluahmah cang i atu cu an fale zong an zamter thluahmah cang hna. Cucaah MDF Mara sio Chin Brotherhood chung tampi san a tlai lomi hmun ah ka um ti hlah law nan nun an hrawtu hna le nan nun ca sullam a ngei lomi caah khan Nun na pe nun pek ti hlah law nan caan va hmang ti hlah. Atu ah AA a raldomi khi a thiangmi raldonak si maw? MDF pawl, Brotherhood pawl an raldomi khi a thiangmi raldonak si maw? Zeitindah a thiangmi kan ti khawh? Kain nih Abel a thah lio kha nan theih. Pathian nih zei Pathian zeitindah Pathian thinlung zeitindah a um? A unaupa thattu chiatsernak tlung. Cu ve bantuk in atu tiangah mipi ca hriam kan tlai ti vemi MDF Brotherhood pawl nih atu tiangah tak tein atu lio hrawng le bang ahcun ZRA zong Chinland Council ralkap hi do an do ko cu online he tak he an unau an do. Me Aung Hlan an do ti lo, an unau an do. An raldonak hi a thiangmi raldonak si maw? An hriamtlai tlaimi hi a thiangmi hriamtlai si maw? Anmah nih khi an buaipi caah khin kan hei hawl sawsawh ve le si. Chinland Council le Brotherhood le ZRA le AA pawl kong buaipi caan a ngei lo. Buaipi, buaipi ding zong a ruat lo. A thinlung zong a chia fawn lo. Kha mipi nih kan fian a hau. Cucaah an raldonak khi a thiangmi raldonak a si maw? Bible chungah Kai le Abel karlak ah a cangmi thil kha zeidah a si timi tahchunh van tahchunh u law amah Chin unau lila thisen a chuahtu an ruak hmanh thlali hnu ah Chinland Council ralkap CNA pakhat le CDF ralkap pakhat a ruak hmanh nizan ti law an lak khawh kha. Mah ko zong kha fak fak nawn te ka chim te lai. Caan a ka pek lo lo si. Tuzan chim deuh van um pa caah khan. Cucaah atu kan pawngkam i hriam a tlaimi paoh AA si hna seh, Brotherhood a timi si hna seh, mipi damtertu si loin hriam an hriamtlai ding in ṭingṭang an kaimi mipi mino tete nun an hrawh lawng si lo i Dothlennak ca ral an do taktak maw? An dothlennak a thianghlimmi dothlennak si maw? Thisen an chuahmi myohlan thisen man chuah, an ral thisen man chuah, an unau thisen timi hi mipi ra thei u. Cun sakhan an lakmi tiah thiangmi sakhan lak si maw? Lailengpi hi Chinland Council ralkap le ka chim peng zan chir. Chinland Council ralkap le Chinland Council ralkap CNA le CDF nih an lak ciami si. An unau kan i an van hnawh piak. An unau hna nih thisen an cawkmi a lak i an va lak. A thiangmi raldonak a si kan ti kho maw? Atu le Brotherhood le AA raldonak hi. Cucaah van chim rih ka duhmi cu a donghnak lei ah zote u, hriamtlai phu lawng si lo Chinram chungah Chin Kawlram chung zongah Chin mipi ram a zuar cuahmah mi le Chin mipi harnak a pekmi dothlennak a tel a duh lomi le dothlennak zei ah rel lomi mino si hna seh minung tampi si hna seh an min chia thluahmah an rawk thluahmah cang hi rak hngal lo. Hriamtlai le.